make we gather together and shout a very big congratulations to Zubby Michael. Yes, look at Zubby Michael Hotel. His new hotel. See am now, e don dey complete am. Wetin remain? Very soon now, im go open that hotel. I trust Zubby now. No be how many days ago, Zubby Michael go buy this motor now wey he carry for there. Take the motor to one legendary Nollywood actor, make the person bless the motor for am. The adviser wey Zubby get, the adviser dey try. Yes, the adviser dey try. And secondly, Zubby dey listen to that his adviser. Una remember how Zubby take dey behave before? Una remember now? Ehen. Zubby go come outside, begin dey throw away money anyhow. Zubby wey never invest anything. True, true, that time, he don build house. And him, he don become a politician that time. Ehen, but he never get any investment. He never get any investment. So now, Zubby don realize say, I get many things to do with money. I have many things to do. If, let's say today now, I stop acting, or maybe this politics of a thing no dey favour me again, ah ah, wetin go dey sup for me? Na im Zubby don think, begin dey start up businesses, and now he wan build, he don dey build hotel. And this hotel will be one of the biggest hotel in Nigeria when Zubby go complete the hotel. Check am now. Check am now. And una know say as a Nollywood actor wey don go out, come back, Zubby go get taste. Wetin go paint this hotel no go good. I dey shout congratulations to Zubby again. E get many people wey dey make money today wey no know wetin they go use that money for. Wetin they suppose do with the money plenty o, but they no get adviser wey go tell them, "Oga, see wetin you go do." Like most Yahoo boys, all these young, young boys wey don pick money, majority of them go just carry the money, go build two-story building. After building the two-story building, they go relax, they enjoy their life. They go think say that two-story building go fit feed them if maybe the place where they get the money from come block, that the two-story building go feed them. You dey play. Let me tell you, it is not bad if you have like 10 places where they give you money. It is not bad. You are driving a 500 million naira motor because you pick money from Yahoo, but you no get investment wey dey bring out at least 500,000 naira for you in a month. You need to be crying for yourself right now. Just be crying for yourself right now. This thing wey Zubby Michael do now, na the best, one of the best decision. Yes, now, if he finish this hotel now, check am now, na big hotel. You know how much wey this hotel go dey raise for am on daily basis? Do you know? Even if Zubby stop acting today, he go still dey eat anything wey hungry him. Why? Because see the investment there now. You dey see am, see the hotel. Na very big hotel. Zubby, na man you be.